isega. Ja siis tähendab, et nagu teate, meil on siin pitsat. Palun teid kandke maski, meil on kõik koronaoht, on reaalne oht. Ja desinfitseerige. Teeb selle, et te näete, on mõtsin pitsat, on limonaadi, on vett. Ja sellele Sven tõi meile natukene merchi kaasa, mida te võite võtta. Kui teile meeldis. Aga jah, annan selle Svenile. Kuna on võimendus, siis ma lähen niimoodi hoian sotsiaalsest distantsi, sest ma tulen ikkagi tegelikult mitte küll väga värskelt nädal aega tagasi, aga siiski ühest Euroopa kõige viiruse rohkemast riigist. Olen küll ka korra testitud, aga see ettevaatus ei tee kunagi liiga. Ja seetõttu ma ka kindlasti kedagi täna väga embama ei tipu ja võib-olla väga lähikontakti kellegagi ei soovi ka astuda, aga sellest oli mõtta. Ma pakkusin ise selleks teemaks välja, et rääkida võib-olla natukene kohe-kohe toimuvatest Ameerika Ühendriikide presidendi valimistest ja laiemalt valimistest, sest järgmisel teisipäeval ei valita Ameerikas mitte ainult presidenti, vaid veel palju muudki olulist. Aga kui te soovite midagi küsida Euroopa parlamendi tegemiste kohta, siis ma muidugi püüan ka oma parimat teadmist mööda vastata, et Euroopa parlamendis on ka toimumas üht ja teist põnevad kõige suuremad, kõige olulisemad jutud praegusel hetkel toimuvad Euroopa järgmise eelarve perspektiivi üle. Aga ma siiski sissejuhatuseks räägiks oma ühel sellisel lemmik teemal, mida ma väga pikalt, väga tähelepanelikult olen jälginud nii oma praeguses kui varasemus elus. Ameerika Ühendriikide presidendi valimised. Kindlasti ei ole päriselt ainult ka Eesti kuulajatest, vaatajatest mööda see valimiskampaania ja veel vähem on ainult mööda viimase 4 aasta jooksul siis Ameerika siis president Donald Trump kõige temaga seonduvaga. Et võib-olla kõigepealt natukene sellest, kuidas Ameerikas valimised toimuvad. Ameerika Ühendriikides siis valitakse tegelikult president võib öelda rahva poolt otse, kuigi tegelikult valimised on sees mõttes kaudselt, et valitakse valija mehed, kes siis omakorda valivad presidendi, aga nende valijameeste valimine on sisuliselt presidendi otse valimine rahva poolt. Ameerika Ühendriikide president valitakse 4 aastaks ja Ameerika Ühendriikide presidendi puhul muidugi on oluline silmas pidada seda, et ta on reaalselt täitevõimu juhus. Ameerika Ühendriikides on siis otse valitav täitevõimu juht. Kui meil Eestis ja enamuses Euroopa riikides tegelikult valib rahvas parlamendi ehk seadusandliku võimu ja seadusandlik võim siis paneb paika täitevõimu ja võib selle täitevõimu ka maha võtta, kui ta teda enam ei usalda, siis Ameerika Ühendriikides on see teistmoodi, ehk siis parlament valitakse täitevõimust lahus ja nii võib väga kergesti juhtuda, et täitevõim kuulub siis või ühele kahest suurest parteist ja seadusandlikus võimus on enamuses hoopis teine. Lisaks Ameerika valimiste puhul tuleb tähelepanu seda, et seadusandlik võim ehk kongress on kahekojaline. Erinevalt näiteks Suurbritanniast, kus on ka kahekojaline parlament, kus me nimetame tihti peale siis seda ühte koda alamkojaks ja teist ülemkojaks. Ameerika Ühendriikides tegelikult on see kahekojaline parlament moodustatud pisut teisel printsiibil. Kumbki ei ole teise suhtes nii-öelda ülimuslik, mõlemad siis legisleerivad, nii-öelda seadusandliku tööd teevad koos ja paralleelselt. Seadusandlike akte võivad algatada mõlemad kojad. On mõningad erisused, näiteks kõrgeid valitsusametnike paneb ametisse, kinnitab oma hääletustega ja samuti ülemkohtu liikmeid kinnitab oma hääletustega senat. Teisest küljest jälle näiteks eelarve küsimustes on jäme ots esindajate koja käes. Esindajate koda on suurem, ta on ligi lähedaselt ja ta proportsionaalselt peaks esindama siis kõiki 50 osariiki vastavalt nende rahva arvule. Ehk suuremad osariigid, Kalifornia, Texas, Florida, New York, on seal esindatud rohkemate rahva esindajatega. Ja senat on siis nii-öelda tasakaalustav võim ses mõttes, et kõik osariigid on nad suured kui väikesed, on seal esindatud 2 senaatoriga. Ka mida tasub tähele panna on see, et Ameerika Ühendriikide kongressi valimisperiood on erinev presidendi omast.
valimised toimuvad küll samamoodi siis seaduse järgi paaris aastatel ja novembrikuu esimesel teisipäeval pärast esimest esmaspäeva. Et see tähendab siis seda, et kui teisipäev on esimene kuupäev, siis toimub valimine 8. Aga esindajate koja kõik liikmed valitakse ümber iga 2 aastatega. See tähendab, et tegelikult see periood on väga lühike ja väga suure osa tegelikult oma ametisoleku ajast kõik kongressmenid ja kongresswomanid tegelevad tagasi valituks saamisega. Senati või senaatorite ametiaeg on 6 aastat, aga see ei tähenda seda, et kõik senaatorid valitakse iga 6 aastaga, vaid suur sõrgus 1/3 senaatoritest valitakse iga 2 aastaga 10. Ja see paneb senati valimiste jälgimisele sellise täiendava pitseri, et nagu öeldud, igast osariigist on siis senatis 2 liiget, aga kuna need ümber valitavad on siis need senaatorid, kellel siis see 6-aastane ametiaeg täis saab, siis igal konkreetsel valimisaastal valitakse ümber cirka 1/3 ja tuleb jälgida, et kui palju nendest tagasivalimist taotlevatest senaatoritest on kummast parteist. Ehk kui tänased päeval on senatis ajast liikmes 53 vabariiklast ja 47 demokraati, siis teisest küljest nüüd järgmise teisipäeva valimistel tuleb vabariiklastel kaitsta umbes 2 korda rohkem senati kohti. Ehk nendest ümber valitavatest on enam kui 20 vabariiklased praegu ametis olevad ja cirka tosinkond on siis demokraate. See tähendab, et tegelikult on nendel valimistel demokraatidel senatis nii-öelda selline loomulik eelis. 2 aasta eest oli see tegelikult vabariiklaste käes samamoodi. Nüüd on selge, et kui on täitev võim valitakse eraldi, siis täitev võim on teostada lihtsam, kui sama partei käes on ka üks või mõlemad kojad siis sellest kongressist ja presidendi käed on mõnevõrra seotumad, kui mõlema koja enamus kuulub vastasparteile. Kui Donald Trump 4 aastat tagasi presidendiks valiti, siis nendel valimistel ka mõlemas parlamendi kojas, mõlemas kongressi kojas saavutasid vabariiklased enamuse. Esimest 2 aastat Trump sai valitseda nii, et ka seadusandliku võimu enamus oli vabariiklaste käes. 2 aasta eest toimus suhteliselt suur nihe, mis on ka üldiselt tavaline presidentide esimese ametiaja poole peal. Vahevalimistel esindajate kojas siis saatis suur regu demokraate, kes saavutasid suhteliselt turvalise enamuse ja tegid tegelikult just nimelt näiteks eelarve ja rahaküsimustes Trumpil selle valitsemise mõnevõrra keerulisemaks. Nüüd Donald Trump on, millega ta Eesti meedias peamiselt silma on paistud. Mis asjad tema poliitikat ise loomustavad? Et Ameerika Ühendriikides loomulikult valitakse ikkagi rahvaesindajaid ja ka täitevõimu juhti selle järgi, kuidas nad siis nii-öelda oma rahvale meelejärjel on ja teevad neid asju, mida Ameerika rahvas neilt ootab. Rahvusvahelises meedias Donald Trump on olnud väga vastuoluline. Üks paljudest valimisloosungitest 4 aastat tagasi oli see kuulus America First. Et ta on väga selline, teda nimetatud transaktsiooniliseks presidendiks, selliseks, kes väga väheseid asju teeb puhtalt ideoloogilistest tõekspidamistest lähtuvalt. Kõik on käib nii-öelda sellise kasu järgi, kas siis oma isikliku kasu, oma parteilise kasu või siis ideaalis võib-olla Ameerika Ühendriikide saadava kasu kohaselt. Trump oma valimiskampaanias hästi palju 4 aastat tagasi rõhutas seda, et Ameerikaga rahvusvahelises poliitikas käiakse halvasti ümber, et Ameerika panustab kogu sellesse rahvusvahelisse multilateraalsesse süsteemi ja korda tunduvalt rohkem, kui ta vastu saab. See käib ühest küljest siis Ameerika julgeoleku rolli kohta maailmas, et ameeriklased pakuvad julgeoleku garantiisid küll oma Euroopa NATO liitlastele, küll oma Vaikse ookeani regiooni liitlastele siin Hiina või Põhja-Korea vastu, küll Iisraelile Araabia riikide ja Iraani poolt lähtuva ohu vastu, aga samal ajal Ameerika maksumaksjad maksavad kogu selle lõbu kinni ja teised just kui naudivad lihtsalt sellist tasuta julgeoleku teenust. See käib ka kaubandussuhete kohta, kus Trump uskus ja usub jätkuvalt, et Ameerika Ühendriigid on varasemate administratsioonide ajal rääkinud läbi terve hea väga Ameerika vaatest kahjulike või kehvi siis
kaubanduslepinguid, mis on viinud Ameerikast terve hulga töökohti, esmajoones just Sise-Ameerikast sellisest niigi vähemarenenud ja vaesest Ameerikast. Need töökohad on läinud küll siis nii-öelda lähivälismaale, Mehikosse, teistesse Ladina-Ameerika riikidesse, aga küll on hirmus. Kõlab pandeemia olukorras päris vähe koledasti. Küll ka muidugi kaugemale siis Kagu-Aasiasse ja et seetõttu on Trumpi vaade olnud siis rahvusvahelisele kaubandusele selline võrdlemisi vabakaubandusvaenulik. Ta on soovinud olemasolevaid kaubandusleppeid ümber rääkida või tühistada ja läbirääkimiste faasis olevaid kaubandusleppeid nii-öelda pidurdada. Ja on tegelikult ka astunud terve hea selliseid jõulisi samme selleks, et siis Ameerika kaubandusbilanssi parandada ja töökohti tagasi tuua ja tema vaatest siis sellised vaenulike kaubanduspraktikaid kuidagi teiste riikide poolt ohjeldada, on kas pannud peale tervele hulgale sellistele strateegilistele kaubagruppidele kõrgeid tollimakse või ähvardanud nendega. Et see on võibolla sellised, ja noh, üks muidugi, mis Euroopas pälvis väga suurt meelepaha oli Trumpi lahkumine siis üleilmsest kliimaleppest, mis jällegi Trumpi vaates on Ameerikale kahjulik ja Ameerika majanduskasvu ebamõistlikult pärssi olukorras, kus teised just kui ei tee sama palju või ei kanna sama suurt kahju. Ja noh, julgeolekupoliitikas üksikuid asju veel, näiteks lahkumine Iraani tuumaleppest, mis oli Obama üks selliseid välispoliitilisi saavutusi. Nii et Trump on olnud, kui mitte just isolatsionist, siis vähemalt selline president, kes on eiranud tervet hulka selliseid Ameerika poolt varem võetud globaalseid kohustusi ja liitlas suhteid võibolla vaadanud rohkem sellises kasu ja kudu võtmes kui millegi sellise mõlemapoolselt olulisena. Nüüd sisepoliitikas Trump on lubanud tervet hulka asju 4 aastat tagasi, ta lubas sood kuivendada, tema üks loosungid oli selline drain the swamp. Ta läks Washingtoni mõnes mõttes sellise outsiderina. On väga tavatu, et Ameerika Ühendriikide presidendiks pürib või presidendiks saab inimene, kes ei ole varem kandnud mitte ühtegi sellist valitavat poliitilist rolli. Trump oli teadupärast selline kinnisvara ja meelelahutus ärimees enne, kui ta poliitikas tuli ja ta kõneles sellist valijaskonnale peaaegu igal pool ja igal ajal meelepärast ja tindile osale valijaskonnast meelepärast juttu sellest, kuidas poliitika on täis tulvil selliseid päriselus võõrdunud troilereid, kes vahivad ainult oma naba ja ajavad ainult oma asja ja on täielikult võõrdunud rahvast ja rahvamuredest. See jutt võib olla kaugelt vaadates tundus veidi võõrastav sellise kinnisvara miljardäril suust, aga Ameerika poliitikas oli see väga paljudele kuulejatele selline, kuidas siis öelda, muusika nende kõrvadele. Ta lubas ka siis, mis seondub mõnes mõttes ka sellise välispoliitika, väliskaubanduspoliitikaga ise elanis, lubas ka siis oma selliste jõuliste sammudega väliskaubanduspoliitikas ja tariifide kehtestamise poliitikaga tuua tagasi suure hulga neid Ameerika just nimelt tööstussektorist kadunud töökohti. See valimislubadus oli erakordselt oluline, sest tema 4 aasta taguse valimisvõidu võtmes, sest Trump ju suutis enda poole kallutada terve hulga osariike, mida demokraadid olid harjunud endale kuuluvaks pidama. Aga selle juurde võib-olla jõuame mingi hetke pärast tagasi. Ja mida Trump veel lubas? Ta lubas väga sellist jõulist migratsiooni ohjeldamise poliitikat. Ja see migratsioonidebatt Ameerika Ühendriikide kontekstis on muidugi mõnevõrra erinev. Mõnes mõttes sarnane võib-olla Euroopas viimastel aastatel aset leiduga, aga mõnes mõttes ka päris erinev. Sest Ameerika on olnud ju tegelikult ajalooliselt selline immigrantide riik. Ja iga üks Ameerikas, täna on Ameerikas elab
elav inimene, noh, väga väike põliselanik välja arvata, ju tegelikult omavad mingis mõttes sellist immigranti tausta. Aga Trump oma retoorikas rõhus väga palju sellele, et just kui oleksid immigrandid sellised priileivasööjad, kasutaksid ära Ameerika sotsiaalsüsteemi, aga ka lisaks kujutaksid endast sellist tõsist julgeolekuohtu, paneksid toime kõik võimalike võikaid kuritegusid ja selle kõige tõrjumiseks ta lubas siis nii-öelda karmistada neid meetmeid, mis on või neid poliitikaid, mis seonduvad legaalsete immigrantide siis integreerimise ja assimileerimisega, lubas jõuliselt karmistada kõike seda, mis seondub immigrantide poolt toime pandavate kuritegude ennetamise, avastamise ja karistamisega. Ja lubas tegelikult, mis oli üks kõige selliseid primitiivsemaid ja silmaga nähtavamaid selliseid loosunglikke lubadusi, tarastada Ameerika Ühendriikide lõuna piiri, ehk siis piiri Mehikoga ehitada sinna. See piir tegelikult osaliselt oli erinevate selliste küll elektrooniliste, küll füüsiliste tõketega juba varustatud ka enne Trumpi ametisse astumist, aga ta lubas põhimõtteliselt kogu selle piiri siis kinni ehitada selle kuulsa piiri müüriga, mida suurel määral ka täna muidugi loomulikult ei ole. Ja need valimid, need Ameerika Ühendriikide siis presidendi valimiste süsteemi puhul teel, mis on oluline, on see, et pea kõikides osariikides kehtib selline winner take all põhimõtte. Ehk et Ameerika Ühendriikide see valijameeste kogu koosneb circa 538 valijamehest ja need valijamehed vastavad tegelikult siis kongressmenid ja senaatorite arvule. See tähendab, et kuna kongress on nii-öelda ligikaudu, aga pürib sellise proportsionaalse esindatuse poole sõltuvalt siis osariikide suurusest, siis ometigi nii nagu enamasti taolistes süsteemides on väiksemad osariigid per capita paremini esindatud kongressis. See tähendab, kui sa oled mõnest väikesest osariigist, seal mingist Wyoming või Idaho, et siis ühte kongressmeni valib tunduvalt väiksem arv inimesi kui näiteks ühte Kalifornia rahva esindajat, kus on kokku 40 miljonit inimest. Ja nii et vaatamata sellele, et esindajate kojas on Kalifornia siis kongressmene ja kongressvumeneid rohkem kui nende väikste osariikide esindajaid, siis ometi nii-öelda per capita on väiksed osariikid paremini esindatud. Ja senatisse on loomulikult veel kordi ja kordi suurem see erinevus, et kui pisikene Rhode Island saadab sama palju senaatoreid siis senatisse kui Kalifornia, siis on selge, et ta on nii-öelda proportsionaalselt üle esindatud. Ja nüüd kui neid kongressmene on seal 430 midagi kokku ja senaatoreid täpselt 100 ja esindajad siis valijameeste kogus on 538, siis see tähendab, et tegelikult mitte kõik valijamehed ei esinda samat arvu valijaid mõtteliselt. Ja on reeglina niimoodi, et nagu mujal maailmas, nii ka Ameerika Ühendriikides, sellised majanduslikud edukamad, kõrgemalt haritumad ja siis linnades elavad urbanistlikumad valijad on oma vaadetelt mõnevõrra liberaalsemad, kui on siis maapiirkondades, põllumajanduspiirkondades elavad ja madalama haridustasemega valijad. Ja põllumajanduslikud maapiirkonnad seal Sise-Ameerikas on mõistagi ka siis need väiksemad osariigid rahvaarvu mõttes. Ja nii et on selline kummaline eelis tegelikult konservatiividel presidendi valimistel, et reeglina selleks, et konservatiivid või siis vabariiklased saaksid valijameeste kogus enamus hääled, 270 vajaliku häält, et president ära valida, selleks tuleb neil tegelikult rahvalt koguda tunduvalt väiksem hulk hääli. Ja see fenomen, kus demokraatide või ühe partei siis võit on suur ja kindel nendes sinistes ehk demokraatlikes osariikides Kalifornias, New Yorkis, mujal. Ja alla jäämine sellistes punastest vabariiklikes osariikides on võrdlemisi napp,
et kus nad saavutavad tegelikult valijatelt, hääletajate arvu mõttes tunduvalt suurema toetuse kui vabariiklased, aga ometigi jäävad valijameeste kogus alla. Seda on nimetatud nii-öelda electoral lock inglise keeles. Seda on nüüd tegelikult just nimelt viimastel aastakümnetel tulnud ette tunduvalt sagedamini kui varasema paarisaja aasta jooksul. Ja see on tegelikult tekitanud Ameerikas väga siis sellise kirgliku diskussiooni teemal, et kas see valijameeste kogu süsteem ei ole üldse mitte ajale jalgu jäänud. Ja see juhtus, võib-olla teist paljud ei mäleta seda vahetult, aga 2000. aastal, kui siis George W. Bush, omaaegse presidendi George Herbert Walker Bushi poeg, võitis valijameeste kogus napilt Al Gore, kes oli olnud siis Bill Clintoni asepresident ja samal ajal saades siis rahvalt mõnevõrra vähem hääli kui Gore. Ja see juhtus uuesti 2016 aastal, kui siis Hillary Clinton võitis Donald Trumpi kõige mitme miljoni häälega, aga ometi jäi valijameeste kogus üsna kindlalt alla. Ja see on tegelikult üks põhjusi, miks Ameerika Ühendriikide valimisi jälgides need avaliku arvamuse küsitlused, mis vaatavad siis kandidaatide üleriigilist toetust, ei ole sellise esmase tähtsusega. Et võiks arvata, et kui Joe Biden on olnud nendel valimistel viimase poole aasta jooksul väga turvalises eduseisus Donald Trumpi vastu, et siis tema võit presidendi valimistel peaks olema just kui kindel. Aga nii see ilmtingimata ei pruugi olla. Et Joe Biden, ütleme, ennustusportaalid ja poliitikanalüütikud ütlevad, et tõenäosus, et Donald Trump kogub siis rahvalt enam kui 50% jältest, see tõenäosus on peaaegu olematu. Pakutakse umbes 2% tõenäosust, et see võiks juhtuda. See tõenäosus, et Joe Biden kogub enam kui poolte valijate toetuse järgmiseks teisipäevaks, sest tegelikult 70 miljoni inimese on juba hääletanud, et see tõenäosus on tublisti üle 90%. On ka teatud väike tõenäosus, et kumbki ei kogu enamus hääli, sest on ka paar sellist väiksemalt parteide kandidaati, kes küll ei mängi praktiliselt mingit rolli ja ei oma isegi mitte teoreetilist šanssi saada presidentiks, aga kes võtavad siiski tuhandeid ja võib-olla mõni miljon häält. Aga ometi see tõenäosus, kui tõenäosus, et Donald Trump saab rohkem hääli rahvalt, kui Joe Biden on paar protsenti, siis tõenäosus, et võib saada valijameeste kogus rohkem hääli, on mõõdetav siiski niimoodi 15-20%. Ja nüüd see tähendab tegelikult seda, et see valimiskampaania, milleks kulutatakse sel korral hinnanguliselt ära umbes 13-14 miljardit Ameerika dollarit, et see valimiskampaania tegelikult ei käi ühesuguse intensiivsusega mitte kõigis osariikides. Näiteks Kalifornias ei ole küsitluste andmetel Joe Bideni või siis demokraatide toetus kordagi langenud alla 65%, mis tähendab, et kummalgi kampaanial ei ole erilist mõtet väga suuri rahasummasid sinna kulutada. Samamoodi ütleme siis New Yorkis, kus ka demokraatide toetus on väga ülekaalutuse mäekõrgune. On terve hõlk lõunapoolseid osariike, kus demokraatid ei pane mängu sisuliselt sentigi raha presidendi valimiste võitmiseks. Sest vabariiklaste ülekaal küsitlustes on 20, 30, isegi 40%. Ja see tähendab, et tegelikult see suur lahing mängitakse maha teatud loetud hulgas võtme osariikides, kus ajalooliselt on siis valijate toetus olnud enam vähem 50-50 parteide vahel. Ja ka need on loomulikult erineva kaalukusega osariigid. Ja võib öelda, et kaks sellist, mis on olnud viimase 20 aasta jooksul võib-olla kõige kaalukamad, kuna nad on ka võrdlemisi suure valijameeste arvuga osariigid, on olnud Florida ja Ohio.
viimastes küsitlustes küll nendel valimistel Ohio's on vabariiklastel väike eelis. Florida on keerulisem ennustada, sest Floridas on neid selliseid kompaktsid valijate gruppe, kelle valimiskäitumisest ja ka valimisaktiivsusest tulemus sõltub on väga-väga erinevaid, küll etniliselt taustalt Kuuba ja Maika taustaga valijad, küll ealiselt, küll varanduslikult, et siis ja rassiliselt muidugi ka. Et siis Florida on üks osa riike, kus kulutatakse ka viimase nädala jooksul ära kõige suurem hulk siis neid dollareid selleks, et seda kaalukaussi napilt ühele või teisele poole kallutada. Aga nüüd tulles korra tagasi eelpool mainitud siis selliste traditsiooniliselt siniste demokraatlike osariikide juurde, mida õnnestus eelmisel korral siis Trumpil võita, et siis ennustuste kohaselt on ka need sel korral erakordselt olulised. Eriti räägitakse kolmest, Michigan, Wisconsin ja Pennsylvania. Ja no võib ennustada, et võib ennustada, aga on eksisteerib võrdlemisi suur tõenäosus, et valimiste võitja võib ennustada või otsustada siis Pennsylvania osariigi valimistulemus, kes saadab valimiste kogusse kõigest 20 valijat siis 570. Nii et see on selline Ameerika valimiste iseärasus presidendi valimiste puhul. Nüüd senati ja esindajate koja valimistest, et on võrdlemisi turvaline öelda, et demokraatid säilitavad oma enamuse esindajate kojas. Loomulikult on kindlasti üksikuid valimisringkondi, kus siis seni vabariiklastele kuulunud koht kukub demokraatidele või vastupidi. Kindlasti oma rolli mängib ka see, et võrdlemisi suur hulk vabariiklasi, kes on, võidutame, siis 2 aastat tagasi vabariiklastele läinud kohtadest on päris mitmeid, kes tagasi valimist ei taotle, mis teeb võibolla demokraatide ülesande esindajate koda enda käes hoida lihtsamaks. Nüüd teisipidi on senatis demokraatidel, kuigi nende ülesanne on selle võrra lihtsam, et vabariiklased peavad hoidma suuremat, 2 korda suuremat hulka senati kohti kui demokraatid, on jällegi ka demokraatidel omaette keeruline ülesanne, sest selleks, et võita senatis enamus, tuleb neil tegelikult juurde saada 4 kohta või 3, see sõltub tegelikult presidendi valimiste tulemustest, sest Ameerika Ühendriikide senati hääletamissüsteem on selline, et kuna 100 on paari saarab, siis liiki jäävate hääletuste puhul otsustab häälkuulub asepresidentile, kes on formaalselt senati nii-öelda siis senati president. Ja see tähendab seda, et kui senat kukub viiki, siis Valge Maja saab anda otsustava hääle asepresidendi käe läbi. Nii et sõltuvalt sellest, kas siis vabariiklased demokraatid võidavad, on demokraatidel vaja senati senamuse saamiseks võita juurde 3 kohta. On vägagi tõenäoline, et demokraatid kaotavad ühe seni neile kuuluva koha. Kui te mäletate, võib-olla keegi, see käis mõnevõrra läbi ka Eesti ajakirjandusest Alabama senati valimistel, kus valiti tegelikult need ajutist senaatorit järgmiseks 8 aastaks, 2 aastat tagasi, suutsid demokraadid välja panna sellise kurikuulsaks saanud mehe nagu siis, ütlen kohe, see on see, jah, nüüd see nimi jääks, läks mul natukene jooksu, aga Roy Moore, kes sai süüdistuse siis noorte tüdrukute seksuaalses ahistamises kunagi kaugus nooruses ja esines muude igasuguste veidrate ja radikaalsete seisukohtadega, mida oli sunnitud hukkamõistma ka kõik vabariiklastest senati liidrid ja teised olulised arvamusliidrid. Ja seetõttu õnnestus Alabamas, mis on väga punane, väga vabariiklik osariik, õnnestus võita demokraatide kandidaadil Doug Jonesil, aga kõigi küsitluste järgi ta seega oma koha nüüd kaotab. Küll on siis demokraatidel lootus võita endale mitu seni vabariiklastele kuulunud kohta. Et on Arizona, näiteks Arizona osariigis, kus
mis on olnud ajalooliselt traditsiooniliselt aastakümneid üsna vabariiklik osariik, aga kus on demograafilised muutused viimastel aastakümnetel seda balanssi muutnud ja demokraadid tegelikult seekord võivad võita nii presidendivalimistel kui ka senativalimistel. On noh, näiteks Maine, mis on olnud ajalooliselt üsna demokraatlik osariik, aga kus on pikka aega olnud senatis üks selline võrdlemisi tsentristlik vabariiklik senaator, siis Collins, ja kes on Trumpi esimese ametisoleku kahe aasta jooksul võrdlemisi aktiivselt hääletanud ka Trumpi siis näiteks kohtuniku nominatsioonide vastu, Susan Collins, aga kes on pahandanud ära tema hulgas mõõdukamaid ja demokraatlikumaid valijaid, kes on teda varasemalt toetanud sellega, et ta siiski otsustas toetada üht Trumpi kõige sellist vastuolulisemat nominatsiooni ülemkohtusse, Brett Kavanaugh, ja teisest küljest, kes on pahandanud ära paljud siis vabariiklastest valijad sellega, et ta ei ole piisavalt toetanud Trumpi tema seadusandlikes algatustes ega tema siis kohtunike nimetamistel. No, kuni selline välja, et tegelikult peetakse haavatavaks ka näiteks South Carolina ja Georgia vabariiklastest senaatorid, et Lindsey Graham, kes omal ajal oli selline John McCaini, ka meile tuntud Arizona vabariikliku senaatori lähedasemaid võitluskaaslasi ja kes 4 aastat tagasi oli võibolla kõige teravamalt kriitilisem vabariiklane üldse siis Trumpi kandidatuuri vastu, on vahepeal 4 aastaga totaalselt ümber kasvanud ja muutunud selliseks kõige aktiivsemaks Trumpi paneküürikuks ja sellega tegelikult pälvinud hästi palju sellist naeruväärestamist meedias ja kelle vastaskandidaat Jamie Harrison on paistnud silma sellega, et on suutnud sellest South Carolina senati valimisest teha senati valimiste ajaloo kõige kallima kampaania üldse. Näiteks selle aasta 3. kvartalis tema kampaania tiim suutis siis fundraist raha koguda kokku enam kui 53 miljonit Ameerika dollarit. Ja samamoodi Georgia, mis on ka olnud lõunapoolse osariigina võrdlemisi punane ja võrdlemisi turvaline vabariiklastele, et ka seal on noor, väga karismaatiline demokraatide kandidaat John Ossoff on niimoodi täiesti kallupites võrdne senaator David Perdue'ga. Et tegelikult demokraatidel on päris sellised üllatavaid osariike, kus nad on konkurentsivõimelised ja kus võib-olla isegi veel pandeemia alates ei osatud ette näha, et vabariiklaste senati kohad võiksid üldse ohus olla. Nii et selles mõttes on tegemist erakordselt põnevate valimistega. Ja mis on kaks teemat veel, mis neid valimisi iseloomustavad. Üks loomulikult on pandeemia, kus Trump on algusest peale olnud võrdlemisi pika hambaga nõustunud, mis tahes piirangute ja meetmetega on tegelikult rääkinud avalikult sellist naiivselt ülioptimistliku juttu sellest, kuidas märtsikuus ta rääkis, et Ameerika Ühendriikides on võibolla tosinkond nakatunud ja very very soon it will be down to zero, et õige kohe pole neid enam ühtegi ja seda juttu, et kuidas kohe-kohe saabub vaktsiin või kohe saabub ravim või kuidas pandeemia haripunkt on juba läbi ja majandus võib taas avada. Et neid jutte on ta rääkinud nädalasse kuusse ja need on kaotanud järjest tõsiselt võetavust ja järjest enam on tema administratsiooni siis suutlikust selle pandeemiaga toime tulla seatud kahtluse alla valijate poolt, nii demokraatlikku kui vabariiklikke valijate poolt. Et see on kindlasti, ja lisaks, kuna enne valimisi või enne pandeemia puhkemist Trump lootis teha nende valimiste põhiküsimuse siis majandusest ja töökohtadest, ja see seis paistis üsna roosiline, siis mõistagi pandeemia ja need pandeemiast lähtuvad piirangud on Ameerika Ühendriikide majandusele andnud siis hoobi, on viinud järsult üles tööpuuduse numbrid, ei võimalda enam teha sellist positiivset lugu majandusarengust ja teisest küljest see pandeemia ja epidemioloogiline olukord maal loomulikult võtab nii palju tähelepanu ära, et nipub varjutama ka siis seda, mis tahes muud positiivset lugu olnud selleks majandus või midagi muud. Ja teine oluline küsimus
ongi need kuulsad ülemkohtu ja federaalkohtute nominatsioonid. Et Ameerika Ühendriikides siis kohtuvõimul on ka erakordse muu, igas ka erakordselt suur poliitiline roll. Ja Ameerika Ühendriikide ülemkohus, mis on 9-liikmeline, nimetatakse ametisse tegelikult siis ülemkohtunikud eluks ajaks, nimetatakse nad presidendi voot ja nad peavad saama siis senati enamuse toetuse. Ja eriti sellel perioodil, kus on vabariiklaste käes olnud nii valge maja kui ka senati enamus, on neil suurepärane šanss nimetada siis sellised ideoloogiliselt konservatiivsed ülemkohtunike. Ameerika Ühendriikide poliitikas on päris mitu sellist ajaloolist kohtu, ülemkohtu lahendit, millel on erakordselt selline emotsionaalne poliitiline tähendus. Need puudutavad muulgas näiteks abordiõigust, need puudutavad näiteks gei-abielusid, need puudutavad ka näiteks relvakandmisõigust. Ja need on põhjuseks, miks sellel nii-öelda potentsiaalsel ülemkohtu kohtunike ametisse nimetamisel on ka presidendi valimiskampaaniates ja senati valimiskampaaniates väga suur roll. Nüüd Trumpil on olnud 4 aasta jooksul võimalik ametisse nimetada 3 uut ülemkohtunikku. Ja see on tegelikult viinud ülemkohtu selle ideoloogilise balanssi väga tugevalt konservatiivseks. Et kui enne, kui Trumpi ametisse astumise eel oli pikki aastaga oli tegelikult see tasakaal, selline 4-5, ja erinevates üksiküsimustes tegelikult oli kohtu seisukohta võrdlemisi raske prognoosida, sest mõned mõõdukavad kohtunikud sõltuvad küsimuse asetusest või kaasusest võisid hääletada nii või naa. Ja noh, on ka erinevaid juriidilisi koolkondi, seal originalistid ja tekstualistid Ameerikas. Aga siis nüüd võib öelda, et see ülemkohus, mis on 6-3 konservatiivid kasuks, väga suure tõenäosusega võib hakata väga olulisel määral mõjutama Ameerika Ühendriikide poliitilisi suundi. Just nimelt sellistes küsimustes nagu relvakandmisõigus, nagu abordiõigus, immigratsiooniküsimused, geiõigused ja nii edasi. Ja kui varasematel valimistel, seal hulgas 2016. aasta valimistel, on see ülemkohtu teema animeerinud ja mobiliseerinud eelkõige vabariiklasi, sest vabariiklased kandidaadid on väga osavalt mänginud sellele hirmule või valijate hirmutamisele sellega, et teie usuvabadus või Ameerikas usuvabadus tähendab midagi põrlemisi kummalist. Tihti peale usuvabaduseks loetakse näiteks konservatiivsetest kristlastest ettevõtjate õigust mitte majutada geibaade oma hotellis või mitte küpsetada neile punakooki või mida iganes. Et näiteks teie usuvabadus seatakse ohtu või teie relvakandmisõigus, Second Amendment, konstitutsiooni teine parandus, mis sätestab siis väga liberaalse relva omamisõiguse ja relva kasutamise õiguse. Et see pööratakse tagasi või midagi muud taolist. Ja 2016. aastal eriti oli, mis oli oluline, oli see, et 11 kuud enne valimisi toona suri väga pikaaegne, väga konservatiivne, väga karismaatiline ülemkohtunik Antonin Scalia. Ja tol hetkel oli siis president Obama see, kellel oli õigus nimetada uus ülemkohtunik. Ta esitas võrdlemisi sellise tsentristliku mõõduka juristi Merrick Garlandi kandidatuuri. Mitch McConnell, senati liider, siis vabariikliku enamuse liider, sest ka tegelikult tol hetkel oli senati enamus napilt vabariiklaste käes, teatas, et valimised on liiga lähedal ja seetõttu enam ei ole enam piisavalt aega, et tõsiselt kaalida seda kandidatuuri, ta ei toonud seda isegi senatisse aru. Ja hea meelega nüüd vaataks ringi, et kas on mingid küsimus ja kommentaar, kas selle teemal või tahate, et ma vahetaks vaati ja räägiks millest muust, siis ma võin seda ka proovida teha. No Ameerikas on juba tegelikult üle 100 aasta on kehtinud siis üle 150 aasta tegelikult on kehtinud see
konstitutsiooni parandus, mis sisuliselt ütleb, et igal inimesel on õigus omada siis enda kaitseks relvi. Ja nüüd Ameerikas on väga tugev relvalobi, nii relvatootjad kui siis ka sellised erinevad MTÜ-d, mis koondavad ja liikumised, mis koondavad siis relvaomanikke, kes kujutavad ennast väga võimsat ja väga jõukad. Nad reeglid on, et relvalobistid on ka esindavad ka väga jõukad osa ühiskonnast. Ja nad on väga lobivõimelised, nad on väga poliitiliselt angaseeritud, mobiliseeritud. Nad toetavad tohutute rahasummadega, kuna Ameerikas ka tegelikult valimistulemuse kujunemisel erakordselt oluline on raha. Erakordselt palju kulutatakse raha tegelikult poliitilistele kampaaniatele. Siis need nii relvatootjad, relvakauplejad, kui ka tegelikult muud relvalobistid ja relvaklubid on väga olulised toonarid üksikutele kongressmenidele. Ja nad väga kiivad, nad on väga palju aastakümneid tegelikult väga kiivad jälginud seda voting recordit kõigi üksikute kongressmeniste sõnatajate puhul ja on pannud välja valimisteks nendele nii-öelda haavatavatele siis kongressmenidele või sõnatoritele, kes preferiirivad tagasi valimiseks, kes on olnud neile sümpaatsed, mis on ajanud nende asja, nad toetavad neid väga suurte summadega. Nii et selle vaatamata, ja Ameerikas on eraisikute käes tohutu hulk relvi, seal hulgas poolautomaat relvi, mida ei tule mis küll ei ole see valandutena, aga mida ei tule siiski iga lasu uuesti laadida või mis on seal tegelikult nii-öelda termologasin täies välja. Väga suure tulejõuga teaaegu lahik relvi. Ja vaatamata sellele, et Ameerikas saab relva läbi küll enesetapudes, õnnetustes, mõrvades, massimõrvades, saab surma tohutult palju rohkem inimesi per capita kui peaaegu kusagil mujal maailmas. Siis vaatamata sellele on olnud väga keeruline neid relvaomamisseadusi muuta või tagasi pöörata või karmistada. Ja näiteks just täna oli uudis, et Ameerikas on sel aastal müüdud rekordiliselt 17 miljonit tuli relva eraisikutele. 17 miljonit tuli relva. Ameerika on suur maa, seal on 320 miljonit inimest, aga siiski see on märkimisväärne hulk relvi. Ja nende hulgas on sellised poolautomaat relvad, ikka sellised, mida näeb muidu nagu Rambo filmi plakatite peal. Et ka sellised relvi on eraisikute käes väga palju. See on täielik, seal oli... Meie ajakirjanduses on läbi käinud üks nimi Nancy Pelosi. Küllalti palju, et mis roll on temal nendes? Nancy Pelosi on esindajate kohe spiiker. Kalifornia demokraat, 80 aastat vana, väga võimukas, väga võimas sõravõimusel järgne proua. Ta on olnud esindajate kohe spiiker nüüd 2 aastat, aga ta on tegelikult olnud ka varem perioodi, kui demokraatide käes oli Obama. Obama esimesel ameti ajal oli demokraatel esindajate kohe sõnamus, siis juba oli Pelosi spiiker. Et senaati enamuse liide. Et Trumpi ametiaja 2 esimest aastat oli esindajate kohe enamus kovaniklaste käes, siis oli Paul Ryan, oli esindajate kohe speaker. Ka enne seda Obama ametiaja lõpus oli selline mees nagu John Boehner ja ka siis olid vabaniklased enamuses. Enne teda oli Pelosi ja nüüd on 2 aastat olnud Pelosi. Pelosi on ka olnud ta on olnud tegelikult erakordselt tugev ja võimekas liider. Saab olema huvitav näha, kuna demokraatid tõenäoliselt hoiavad, ülisuure tõenäolisega hoiavad esindajate kohe enamust pärast valimisi. Kas oma 9. elukümnendisse jõudnud Pelosi pretendeerib siis ka järgmiseks 8 aastaks? Ei kavatsega pensioneeruda. Ta kandideerib tagasi ja kindlasti tema ringkond, tema distrikt on väga turvaline demokraatiline, nii et ta kindlasti on järgmises kongressis olemas, aga kas ta kandideerib siis pärast valimisi selleks enamuse liidriks, spiikriks, et see on nüüd omaette küsimus, aga võrdlemis siis kurja tõenäos, kui ma arvan, et ta kandideerib. Ameerika Ühendriikides on muidugi praegu mõlemad presidendikandidaadid on 70. eluaastates, aga näiteks see on Dianne Feinstein, kes on siis üks kahest Kalifornia senaatorist. Ja ta on siis ranking member, siis vähemuse liider senati selles justiitskomissionis, tema on 87 aastat. Väga pika staasiga senaator. Teine Kalifornia senaator on Kamala Harris, praegu Joe Bideni asepresidendi kandidaat. Kamala Harris on küll esimest perioodi senatis, aga enne teda oli siis ka väga pikalt, oli Barbara Boxer.
et tegelikult ta annab tagasi minna aega, kus Kaliforniat esindas senatis mees. Lühike küsimus teile endale, et keda te ise nagu pooldate Bidenit või siis? No loomulikult, ma ei oleks... Trumpi? Ma ei oleks 4 aastat tagasi isegi kaadunud Trumpi valimist ja veel vähem nüüd 4 aastat hiljem. Et ma arvan, et Trump on olnud erakordselt halb Ameerika president maailmale. Ja noh, ütleme, kui üldiselt, noh, muidugi on lisaks öelda, et meie ei vali teiste riikide liidreid ja ei vali ka, juba, eks ole, et siis ometi, noh, Ameerika Ühendriikide presidendid on nii suur globaalne roll, et meil on ikkagi omad huvid seal ja omad... Ja olen nõus, ma ise ka ei taha teda enam uuesti näha. Aga minu arvates on ta ka erakordselt kehv president Ameerikale, ei taha teda näha. Sest Ameerika rahvusvaheline tõsiselt võetamus on ikkagi väga-väga tõsiselt kannatunud. Ja Ameerika roll nii-öelda vaba maailma liidrina on ikkagi tõsiselt kannatanud. Et eks tal aega mingisugused üksikud sellised kordaminekud mingites valdkondades, aga just nimelt see roll, mis on olnud Ameerika Ühendriigid on olnud ikkagi selline demokraatliku maailma liider, see, kellele ülejäänud demokraatlik maailm on saanud orienteeruda, kelle nii-öelda antud suunas minna ja president on olnud siis sisuliselt selle demokraatiamajaka lippukandja ja et siis Trump seda rolli ei osutud küll mitte ühestki aspektist välja kanda. Ja no muidugi on teatud asjad, et kui me vaatame siin neid asjad, mis on eurooplastele üldiselt meeleheliks, et see, et ta lahkus Iraani tuumaleppest, see, et ta lahkus Pariisi kliimaleppest, see, et ta on siin vabakaubandusele pidurit tõmmanud, et siis muidugi on teatud teemad, kus ei saa eeldada, et demokraadid teeksid väga palju teistmoodi. Et ega ka näiteks väga mõjukad demokraadid siin, üks presidendi kandidaat, Massachusetts senaator Elizabeth Warren, ja väga kriitiline vabakaubanduse suhtes. Tegelikult Hillary Clinton oma 4 aastat tagasi oma kampaanias, ega ta ei olnud ka mingisugune väga suur selline vabakaubanduse ja selle Euroopa Liiduga planeeritud vabakaubandusleppe toetaja. Et Iraani tuumaleppe, mille Obama sõlmis, et miks Trumpil oli seda nii kerge tegelikult ümber muuta, oli see, et Seda lepet tuntakse lühendi all JCPOA, mis on Joint Comprehensive Plan of Action. See, ta ei ole tegelikult rahvuselt mõttes isegi mitte leppe. Ta on nii-öelda mingi kavatsuste protokoll. Ja selle põhjus on see, et selleks, et Ameerika Ühendriigid saaksid nii-öelda mingisuguse leppe kodifitseerida oma seadusandlusesse, ehk ratifitseerida ta siis parlamendis on vaja 60 häält senatis, Obama ei olnud seda kunagi isegi lähenud sellele. Tal ei olnud isegi mitte kõigi demokraatidest senaatorit toetust sellele ideele, et Iraaniga tuumaleppe sõlmida. Nii et väga keeruline. Biden võib küll öelda, et meile ei meeldi see, et Trump sealt leppesid nii-öelda ennast välja tõmbas ja see, mis kuidas ta nagu Iraanile läheneb, ei ole konstruktiivne ja kätkevendus väga tõsiseid julgeda kohte. Aga see ei tähenda, et näiteks Bidenil oleks käes kõik hoovad, et sinna leppesse naasta või veel vähem, et sa saad läbi senaati ratifitseerida. Nii et mingid teemad, näiteks kliimaleppesse naasmine, see ma arvan on üsna ilmine, et kui Biden saab presidendiks, siis ameeriklased muutuvad järgselt konstruktiivsemaks kliimateemad. Aga mingid teised teemad, mis ei ole nii lihtsalt muudetavad, kus see Trumpi positsioon Euroopa vaates on küll nagu radikaalne ebameeldiv, aga Ameerika Ühendriikide kontekstis ei ole isegi mitte nii selline unikaalne ega radikaalne. Kas vastab tõele, et Trump oli oma karjääri alguses demokraatide liige? No Ameerika Ühendriikides tegelikult see parteide liikmeskond on mõnevõrra selline tinglik mõiste, et valijad saavad ennast registreerida siis kas demokraatide vabariiklaste või siis sõltumatutena. Ja peamiselt, mida see annab tegelikult võimaluse siis osaleda eelvalimiste. Ameerika Ühendriikide eelvalimiste süsteem on võrdlemisi keeruline ja võrdlemisi mitme kesine. See sõltub väga palju osariikidest ja need teegid, kuidas eelvalimised toimuvad, on osariikid käes. Mõnes osariigis eelvalimised tähendab seda, et siis kumbki partei valib oma kandidaati välja. Ja mõnes osariigis saavad eelvalimistel osaleda ja valida, siis aktiivse valimisõigusega osaleda, nii inimesed sõltuvad sellest, kas nad on ennast üldse valijatena ühepartei või teisepartei valijatena registreerinud või siis sõltuvad sellest, kumma partei valijatena nad on ennast registreerinud. Mõnedes osariikides saavad valida demokraatide eelvalimistel ainult registreeritud demokraatide ja vabariiklaste eelvalimistel ainult registreeritud vabariiklaste.
on isegi selliseid osariike, kus ühe partei valimistel kehtib üks süsteem, teise partei valimistel teine, sest ka need osariigi kohalikud parteid saavad otsustada seda süsteemi. Lisaks on mõnedes osariikides kasutusel jätkuvalt, kuigi see number väheneb kiiresti, on kasutusel nii nimetatud caucus, mis ei olegi eelvalimine, mis on selline hulk rahva koosolekul, kus inimesed tegelikult kongregeeruvad ja siis valivad välja oma eelistuse. Ja selliselt siis kujuneb tegelikult see osariigi valik või teise partei kandidaadi osas. Ja Trump on olnud minevikus, kui ta elas veel New Yorkis, nüüd ta elab ametlikult Floridas, siis ta on olnud ka minevikus registreerinud ennast ka demokraadina. Aga see iseenesest inimestel, kes ei ole aktiivselt poliitikas, ei ole väga tavatu Ameerikas, et siis partei affiliatsiooni muudetakse. No näiteks Michael Bloomberg kuulus meedia mogul, kes pürgis ju ka lühikest aega siin demokraatide presidentikandidaadiks, kes on olnud New Yorki linnapea. Tema on minevikus olnud ka registreeritud vabariiklane, seekord siis kandideeris demokraadina. Nüüd ta on kulutanud näiteks Joe Biden valimiskampaaniale Floridas viimase paari kuu jooksul umbes 100 miljonit dollarit. Et selliseid liikumisi on. No, võibolla kõige prominentsem ajaloost on Ronald Reagan. Kes oli 1961. aastal, ma arvan, kuski 50. eluaastani oli ta demokraat. Ja siis sai temast vabariiklane, ta oli Kalifornia kuberner ja siis kuulus väga, väga, väga konservatiivne vabariiklase presidentide 1989. Ma siis veel ütleda, et räägi ka konkreetselt, et kaks tegijat on eksport, üks on Vladimir Putin ja teine on Trump. Ja praegu on selline olukord, kui ameeriklased ei saa aru, et need kaks meest, eks ole, selle maailma asja, on võimelised korda tegema ja on kispa keerata võimalik, eks ole. Näiteks Hiina veel käest, eks ole, Biden ei jõudnud midagi teha, eks ole, suu on vett päris, eks ole. Aga Trump ütles selline 18,5 miljardit, eks ole, selle eest, et keerasti see kiitva, eks ole, selle Karona või Karova ära, eks ole. Ja Putin ka on sellest aru saanud, eks ole. Ja kui need kaks võtavad kokku, Trump kuulab Putinist sellest kohas, mis on vajalik. Ja selline Putin... Ma võin vastata sellele. Võtla ära, praegust sega vahel. Keegi saab mitte midagi olnud. Sellepärast, et selline olukord on ära, kui te tahate, eks seda, et vahetada, eks seda, seda inimesi ja oguseid ja värki ära selles teevas situatsioonis, siis te näete alles, eks seda vingulist ja värki ära, eks seda. Ja kui te, eks seda, ei saa aru, eks seda, kui Putin on poolel teel ja poolel teel on suht ka, eks seda, panete sinna väga selline pehmekese, eks seda ära ära. Siis te näete ja siis saate ise aru, pärast hakkate kartulipooli ka sõima. Aitäh! Nii, Jaan esitas nüüd siis alternatiivse visiooni, et see on väga hea, sest pluralism on alati väga, väga edasiviiv asi üldiselt igasuguses debatis. Nii, kas on veel mingeid? Noorkes ütles see, et pooled teile ei vahetada. Küsimus ja kommentaare. Tähendab, minu küsimus on selline, ma küsin konkreetne. Kas ei või juhtuda, siin võib-olla Jaan on vanem mees, kes mäletab, et siin kui siin see meil nii-öelda mulle nõud riite sotsialismaade kohtu üles ehitati, ei lepida selle kokku. See tega nõud riite üles üks põhjus, et saanud kui Inglisma Ameerikas abi anna. Ainult lennud keid aegasid tanke kütust süüa ja kõike. Et kas ajalugu ei või ka korduda selle pärast, ega me ei tea, millega mängu mängitakse, et lepida see kokku jällegi ja et ega hirmsalt meeletud sõjalise kulutused on, mida tõesti ei oleks vaja ja maailmast hakkab kokku lepida, kui saa, et see maailm ära ehitada, siin on keemia tudengid. Võib ju seal, kui seal soovib koreaatumi ja on nagu Tšernobõli tükkides teha, siis on sadu aasta viimane molekula mulle pärast. Ja milleks siis inimesi arandada ja lulitada ära täna? See on selles mõttes huvitav küsimus, et tõepoolest need, kes mäletavad seda Nõukogude Liidu kokkuvarisemise eelset aastakümmet või tosinat aastat, et tegelikult see külm sõda ju küpses üle mitme aastakümne, et üks sellised kõrghetki oli see 60. aastate alguse suur Kuuba raketikriis, kus läks peaaegu, et kuumaks tuuma vastasseis. Ja tegelikult
no, teine, see kõige viimane eskalatsioon algas Nõukogude invasiooniga Afganistani, millele ju Ameerika Ühendriigid tegelikult, mille siis seda vastupanu ameeriklased suurel määral ju finanseerisid ja organiseerisid. Ja selle varjus tegelikult, no, et kui paljude aastakümnete vältel tegelikult ju Ameerika Ühendriikides, ega üldse läänes tervikuna, ei olnud väga suurt, väga adekvaatselt ülevaad, et sellest, kui tugev on Nõukogude Liit majanduslikult, kuna selline klassikaline majandusstatistika ja majandusteadus ei suutnud väga täpselt hinnata seda jõukust. Ja siis ja teine asi, mida ei suudetud hinnata adekvaatselt, oli Nõukogude Liidu sõjaline tugevus. Et seda tegelikult hinnati konventsionaalses mõttes väga tugevalt üle. Samal ajal oli selge, et Venema käes ja Nõukogude Liidu käes oli väga suur tuuma arsenal, nii nagu ka Ameerika Ühendriikide käes, millest oleks kordades jätkunud maailma õhkulaskumiseks. Ja siis, kui see väga kiire kokkuvarisemine toimus 80. aastatel, siis tegelikult üks peamise muresid ju läänemaailmal oligi see, et kogu see liiglaslik tuumaarsenal ja laiemas mõttes võib-olla see sõjaline võimsus võib kuidagi laiali valguda ja ilmuda uuesti pinnale kusagil kohas, kus ta võib palju kahju teha. Ja siis tõesti ameeriklased kulutasid ka nii nagu nad pärast ilmasõda kulutasid, aga pärast ilmasõja lõppu nad kulutasid ka väga palju ressurssi selleks, et tegelikult neutraliseerida just seda Nõukogude tuumaohtu. 80. aastatel loodi süsteem väga erinevatest relvastuskontrolli lepetest ja mehanismidest. Mõned neist olid kahepoolsed, mõned olid mitmepoolsed. Aga enamus suuri ja olulisi tuumaleppeid loomulikult olid ja tuumarelva siis neid nii-öelda delivery mehanisme või neid tuumarelva kohaltoimetamiseks vajalike mehanisme puudutavad lepingud olid ikkagi kahepoolsed Ameerika Ühendriikide ja Nõukogude Liidu vahel. Ja mitmed neist on tegelikult tänaseks läinud loojakarja. Et üks oluline leppe, mis puudutas siis see oli nii-öelda ABM, Anti-Ballistic Missile Treaty, mis juba umbes 10 aastat tagasi läks hingusele. See puudutas siis keeldu ehitada kaitsesüsteeme kontinentide vaheliste ballistiliste raketisüsteemide vastu. Ja see oli puhtalt selline heidutusmeede, ehk lähtus tegelikult arusaamast, et kui üks kahest suurest tuumariigist suudab uua usutava kaitsekilbi strateegilise tuumalöögi vastu, siis tuumarelva kasutamise lävend langeb tunduvalt ja tuumarelva, strateegilise tuumarelva kasutamine võib tulla jõuda nii-öelda doktriinidesse tunduvalt sellise kasutatavama optsioonina, kui ta seni on olnud. Sest ütleme, kuni selle leppe kokku valisemise ikkagi vaadati sellist strateegilist tuumalöökide vahetust, vaadati ikkagi sellise ülima heidutusena, et mõlemad pooled said nagu aru, et see ei ole, noh, see sõda ei ole võidata. Siis ameeriklased hakkasid arendama jälle uuesti, külmase lõpuna hakkasid arendama seda kuulsat tähesõdade programmi, mis strateegilise kaitse algatuse nime all, ja mis tegelikult nägi ette mingite püüdurusüsteemide paigaldamist kosmosesse. Kontinente vaheline strateegiline rakett põhimõtteliselt lendab, eks ole, ta lastaks välja siis kas maalt või allelaevalt ja ta lendab suure osa siis seal avakosmoses teise kosmilise kiirusega 11 km sekundis ja siis siseneb taas atmosfääri ja see on kõik väga keeruline põll, aga sisuliselt seda raketti on võimalik tabada või kahjutustada kolmes faasas. Üks neist on siis see launch phase, et siis kui ta ei ole veel avakosmosest väljunud, kui ta alles kiirendab, selle probleem on see, et on see detektsioon. See toimub väga lühikese aja jooksul, kui keegi vajutab juhku ja raket stardib, eriti kui see juhtub allelaevalt, tuumaallelaevalt, mis on lebanud vaikselt kuskil ookeani tugas 3 kuud ja siis taseb äkki välja ballistilise raketi, siis on peaaegu võimaldu seda selles launch phase'is tegelikult kahjutustada. Teine viis on teda siis maha võtta on selles re-entry phase'is, ehk siis atmosfääri taassisenemise faasis ja kolmas ongi teda siis tabada avakosmoses. Ja Reagan tegelikult planeeris siis panna paigutada kosmosesse terve hulga satelliite ja süsteeme kaasarvatud relvi, mis on sellest ajast peale tegelikult tunnistatud rahvusvaheliselt täiesti vastu võetamatuks, et keegi relvastaks avakosmos.
aga see oli tegelikult üks asi, mis tõi hästi esile selle, et Nõukogude Liidul ei ole nii-öelda finantsmusklit, et sellele sammule vastata. See oli üks kõige olulisemaid asju võib-olla selle äpardunud Afganistani sõja kõrval, mis üldse selle Nõukogude Liidu kiire kokkuvalimisele kaasa tõi. Ja nüüd George W. Bush siin 2000. alguses üritas sellele ideele õhku või eluaimu sisse puhuda, mitte kui paigutades neid püüdureid avakosmosesse, aga tekitades siis süsteemi erinevatest radaritest ja püüdurakettidest maa peal, mis siis võimaldaks, tõsi see Bushi süsteem oli suunatud küll Iraani tuumaohu vastu. Ja geograafiliselt, ütleme oma geograafiliselt positsioonilt ei oleks kõrvanud kindlasti mitte Venemalt Ameerika Ühendriikidesse lähtuvate siis ballistilise raketide tõrjumiseks. Aga ometi see oli üks põhjus, miks see ABM-lepe nii-öelda välja suri. Siis teine nüüd hiljutine juhtum on siis IMF-lepe. See on siis short and intermediate range missiles, et siis lühikese ja keskmaa tegevuse ulatusega raketid. Kui te mäletate omal ajal sellist programmi, kus ameeriklased tahtsid paigutada Euroopasse Pershing 2 tüüpi rakette, vastuseks venelaste siis SS-rakettidele, et siis sellest vastasseisust lõpuks see paigutamine ei ära, mõlemad tõmbasid tagasi. Ja sellest sündis siis 87. aastal selline lepe nagu INF, Intermediate Nuclear Forces Agreement, Treaty. Ja see tegelikult siis keelas Euroopas arendada teatud tegevusulatusega rakette Euroopastel ja Ameerikastel ja neid ka siis paigutada siin väljaspool oma riigi territooriumi. Nüüd venelased seda pikalt rikkusid, arendasid teatud süsteemi, mis oleks olnud selle leppega keelatud. Ameeriklased pärast paari hoiatust teatasid, et nad lahkuvad sellest leppest ja sellest leppes oli välja. Nüüd järgmine, siin on tegelikult veel mõned, on näiteks Open Skies või avatud taevaleping, millega siis, mis olemuselt on nii-öelda confidence building või siis usaldust ehitav meede, kus riigid saavad ennetavalt siis informeerides teha ülelende teise riigi territooriumilt, et jälgida siis vägede paigutamist ja relvasüsteemide paigutamist ja liikumist. Nüüd venelased ka seda lepet tegelikult korduvalt rikkusid ja ameeriklased jälle teatasid lahkuvad sellest leppest. Ja nüüd üks kõige olulisem, mis puudutab konkreetselt siis nende kontinentide väheliste just nimelt strateegilise ulatusega ballistiliste rakettide arvu on New Start. Uus startlepe. See on terve seeria lepinguid, millega püüti neid siis kõige pikema tegevusulatusega tuumarelvi piirata. Juba 80. aastatest esimene oli startleping, siis tuli start, start 2, start 3, mis kunagi ei saanudki leppeks, Moskva leppe. Ja siis uus startlepe, mis sõnniti 10 aastat tagasi ja mis tegelikult lakkab siis kehtimast järgmise aasta 5. veebruaril. Nüüd on küsimus, kus selle vahepealse aja jooksul seda lepet pikendatakse. Ta lubab iseenesest on lubatud teda pikendada 9-5 aastaks, sest on need väga ebatõenäoline, et järele kuudega suudetaks läbi rääkida uus lepe. Nii et tegelikult kogu see relvastuskontrolli arhitektuur järjest kuidagi nagu vajub kokku ja laiali. Ja nüüd muidugi, mis on toimunud 20. aastakümnendate jooksul, mis ei olnud üldse aktuaalne 1980-ndatel, on siis Hiina võime arendada ja omada sarnaseid süsteeme, mis oleks nende kõigi nende lepetega olnud siis kas keelatud või piiratud. Ja Hiina on teatanud, et ta ei ole huvitatud ei juhul, kui hakatakse rääkima seda INF-i mingit jätkulepet läbi kunagi. Et ütleb, et see teda ei puuduta, tema ei ole huvitatud selles osalemisest. Ja samamoodi ameeriklaste kutse peale osaleda siis selles uue startleppe jätkuleppe läbirääkimistel on hiinlased teatanud, et ka nende tuumaarsenal on võrreldes Venemaa ja Ameerikaga nii väike, et nad tegelikult ei ole huvitatud sellest. Ma tahtsin hoopis natuke teist teemat, et see valdkonda puudutada, kui toib. Üks küsimus hoopis teisest valdkonnast, näiteks, et pensionifondides tahaks küsida, et kuidas soovitatakse üldse praegust noored, kes on seal 30 ringis ja kellel on sama palju jääb veel pensionini, et milline soovitus oleks nendele noortele, et mis teha, kas jätkata seal nüüd edasi sellesse 2 pluss kunagi 4% edasi või lihtsalt
võtta raha välja ja lõpet, alustada 10 aasta pärast uuesti ja siis võib-olla ehk vaadata, kuidas siis asi... No ma nüüd ütlen, et see ei ole teema, milles ma peaksin ennast väga kõrgeks ekspertiks, et ma ei ole erialaselt selle temaatikaga kunagi tegelenud. Küll ütleme inimesed, kelle arvamust ma kõige rohkem usaldan, on olnud erakordselt kriitilised selle pension teise samba lammutamise idee suhtes. No ma ise leian, et see kindlasti ühe asjana ta kindlasti õnnestab riigi usaldusväärsust, mis tahes pikaajalist reformide planeerimisel ja teostamisel ja neil on avaliku toetuse saamisel. Aga ka on selge, et selline kogumispensioni kasumlikkus ei ole mingisugune lühiajaline projekt, et seda siin kuude või üksikute aastate lõikes hinnata, et kas nüüd teenib hästi või halvasti ja kas ta kui elukalt on investeeritud. Ja kahtlemata on võimalik ka halvasti investeerida raha, seda kindlasti on võimalik teha, aga üldiselt ma arvan, et ka rahvast tervikuna kindlasti läbi selliste pensionifondide suudab koguda paremini kui nii-öelda iga üks ise. Plus see, et üldiselt ikkagi meil on teatud kohustus pakkuda elustandardit kõigile inimestele sõltumata sellest, kas nad on oma varasamas elus on ju käitunud vastutuslikult või vastutuslikult. Ma siin olen nõus isegi sellega, mida siin kallasin ühes mingis intervjus paar päeva tagasi ütles, et tegelikult tuleb inimeste pensioni maksa nii, et kas nad koguvad selleks või mitte. Et, siis, kui me ei suuna inimesi koguma, et siis me peame maksma tegelikult nii-öelda jooksvatest eelarvatuludest paratamatult tulevikus rohkem. Et see on täiesti vältimatu. Nii et mina isiklikult arvan, et mõistlik on siiski koguda pensioni. Koguda kuld on mõistlik, eks ole? Võt nii. Tähendab, ma küsin ju usaldus, et teie partei kaasnete siis üles just nüüd toetuse saame aasta aruande lihtsitama, sa teete väga hästi, mida ma nüüd mõtlen, et ta vist on ka selles maaju komisjonis, riigikogu komisjonis. Ja kurvem on see asja, et usaldus ongi selles asja, et nad peasid oma asjad ise korda tegema, mitte seal leietama ja keerutama asju, et algul vaikivad, pärast kui ülilevad, siis räägivad välja ja siis me räägime mingis, et usaldusest meil fondidest ja kõige asjadest, nii et pärast öeldas, et eba õnnestus jälle nii me naa, metsime asjad ära ja pärast on null saada öelda, et tõlid ja siis on see raha panite täna. See on kindlasti, tuleb neid asju adekvaatselt ennetavalt reguleerida, ehk kehestada ikkagi teatud standardid, millele need investeeringud peavad vastama. Ja tegelikult on ka kehtestatud ja teine asi on ikkagi ka kõik võimalikud kuritarvitusi jooksult jälgida ja vältida ja ennetada. Ja, ütleme, need kaitsemehanismid, mis puudutavad mingisugust sellist suisa pahatahtlikku kellimust, need peavad olema kindlasti ikkagi olemas ja töökindlad. Ja üldiselt ju on ka seadustega tagatud see, et päris nii-öelda väga riskantselt need fondihaldurid nende investeerijate rahadega käituda ei tohi. Seal on ikkagi nendes pensionifondide puhul on sinna ikkagi juba seaduse tasemel sisse kirjutatud põhjutlemisi selline konservatiivne hoia. Mis mõnegi ei pakku 100% garantiid, et me oleme näinud on ju siin 20-30-ndatel ja nüüd 2008 kuni siin 2011 ja me oleme näinud igasuguseid kriise, mis viivad väga suuri rahasid ära sealt, kus me oleme pidanud neid investeeringuid väga turvaliseks. Võtame sadama ja lensi siia. Saaks on teie küsimuse kellegi, kes ei ole veel küsinud. Vabandust. Seal oli üks. Kas ja kui palju võivad mõjutada valimistulemusi deepfakeid ja võib-olla nagu eelnevalt Cambridge Analytica? Hea küsimus. Deepfake on kindlasti selline kasvav fenomen, ma ei tea, kas kõik jaakumad inimesed teavad, millest jutku on deepfakeist. Et need on sellised, ütleme, enamasti arvuti poolt genereeritud ja ükskõik on siis heli- või videofailid või mis siis genereerivad sellise
sellise erakordse tõe ja elutruu video või heliteksti, mis siis enamasti pannakse ringlema kusagil sotsiaalmeedias või interneti avarustes. Et, no see deepfake, ma arvan, konkreetselt ei ole veel selles faasis, et väga, väga radikaalselt mõjutaks valimistulemust, aga kõik muu manipuleeritud valeinfo ja selline sotsiaalmeedia kuritarvitus, need kindlasti mõjutavad. Mõjutusid eelmisel korral, mõjutavad nüüd ja mõjutavad tulevikus. Ja selle reguleerimisel, ma arvan, ikkagi ollakse tunduvalt nagu kurvist maas jätkuvalt. Et ma arvan, et selle fenomeni ohtlikkust ka poliitikas päriselt võib-olla ei ole veel adekvaatselt tajutud. Ka näiteks Euroopa Parlamenti sellest rohkem tegeldakse sellega ka, et kuidas tegelikult nii-öelda tehisintellekt ja suured andmemassid ja hiiglaste kulk mingisugust suurt datat ja metadatat, mida tegelikult käsutavad võrdlemise alvasti kontrollitud hiilikorporatsioonid. Seal on see kuritarvitamise võimalus ja võimalus tegelikult inimeste alateadusel mängida ja hoiakud manipuleerida, on see potentsiaal on tohutu suur. Et seda ma arvan, et päriselt ilmselt ütleme, poliitikud kasutavad juba ja kasutavad juba rohkem ja paraku see annab teatud mõttes eelise ikkagi sellistele illiberaalsetele jõududele ja poliitikutele võrreldes nende liberaalsetega, kes selliseid manipulatsioone nii-öelda juba instinktiivselt vastustavad ja seda ei ole ka valmis kasutama nii palju. Et aga see kindlasti, seda ei ole veel seal maailmas, kus ta on võib-olla kommertsmaailmas, kus seda sellist alateaduse mõjutamist, sellist dataga manipuleerimist, inimeste suunamist teatud info tarbimisele ja teatud info vastuvõtmisele ja uskumisele kasutatakse ikkagi rahateenimise eesmärgil juba väga efektiivselt, väga palju. Et ka siin tegelikult regulatsioonid on maas, need regulatsioonid tulevad ja vaidlused, kellele puudub see informatsioon. Et kas seda inimene peab teadma, kui tema taatot kasutatakse, mis tahes otstarve, kas ta peab andmastakse eksplitsiitselt toa või loetakse selle luba antuks nii-öelda by default, kui selle data tekkimisel. Et need vaidlused tegelikult on alles üsna embrionaalses faasis. Võib esitada, jah? No tuleme nagu koju tagasi, kuna me rääkisime Ameerika ajaloost või presidentidest, siis meie kui ekskursiooni juhid teame, et üks Tartu linnas töötanud kuulus mees võttis osa Põhja- ja Lõunavahelisest sõjast ja oli seal kartograafina tööl. Ja see isik oli Johan Krause, Tartu ülikooli arhitekt. No siis peaks kuidagi selle ära märkima. Hea mõte. Ja ma arvan, et üldiselt mõdugi Ameerika Ühendriikide kodusõda ju oli ikkagi omal ajal. Ja üldse, kui tegelikult vaadata üle siin viimaste sajandate militaarajalooda, oli tegelikult üks verisemaid ja ilmselt üks ka ajaloo kulgu enim mõjutanud sõda. Siin ma arvan, et meie ajaloo käsitluses ja meie ajaloo õpetamises teda tegelikult käsitletakse väga napilt, väga niimoodi pealiskaudselt ja mööda minnes. Et no võib-olla pelgalt selles nii-öelda orjanduse kaotamise kontekstis, aga mitte niivõrd selles nii-öelda tema militaarses tähenduses, nii tehnoloogia arengu, doktrinaalse arengu mõttes, kui taktilise strateegia, taktika arengu võtmes, et räägitakse, et on võib-olla vajast mingist poliitilisest kontekstist. No jah, Johan Krause seal sõdis ja kui ta koju tuli, siis ta pidas oma kodumaks ikka Baltikumi ja Lätimaalt ta võttis von Hausenbergi tütre omale naiseks ja Parrot ütles ja Parrot võttis teise õe omale ja saidki omale kodu sai Tartu linna nende. Ameerika kodusõda muidugi mõjutas Eestit väga huvitavate viistel, et nagu siin ekspresident Ilves on mulgima laustaga mehena on rääkinud, et tegelikult ju väga suure määral see linakasvatamisest tulnud jõukus mulgima seostub ka Ameerika kodusõjaga, kus
väga suures koguses läks vaja kangast ja kalevit või eeskalt kalevit. Et tegelikult ka siin teatud Eesti piirkondade jõukusele pani aluse just Ameerika kodusele. Meil on tagajaks küsimus. Meelevaatsele eeldusele, et demokraatidele läheb valimisele hästi. Kui suur on teatud sellest, et ülemkohtu kohtumise kohti lihtsalt tegitakse juurde? No, selle võttega nüüd on mängitud alates sellest, kui see ABG Ruthbader Ginsburg suri, et Ameerika Ühendriikide ülemkohtu liikmed on eluaegsed ja kuna kõik kolm siis Trumpi nomineeritud ülemkohtunik on suhteliselt noored ja tõenäoliselt kui midagi ei juhtu, siis elavad seal kaua ja õnnelikult. Et nii Barrett kui Kavanaugh kui Gorsuch, ka ülemkohtu esimees Roberts ei ole tüli väga vana mees, kuigi ta on juba Bushi ametisse nimetatud. Ta ei ole küll nüüd, ütleme, nii radikaalselt konservatiivne, et ta on mitmetes küsimustes hääletanud ka koos liberaalidega. Alito ka ei ole väga vana. Clarence Thomas on vist neist, ma arvan, neist konservatiividest seal kõige vanem. Näiteks Texas on tõsiselt mängus presidendi valimistel, Georgia on tõsiselt mängus. Et Texas, mis on suuruselt teine osariik Kalifornia elurahva arvult, saadab üle 33 valijameest valijameeste kogusse ja on olnud tegelikult selline punane bastion. Öeldakse praegu, et kui vaadata need erinevaid kombinatsioone, mis annaks Trumpile kokku 270, et siis ei ole peaaegu ühtegi kombinatsiooni, praktiliselt ei olegi ühtegi kombinatsiooni ilma Florida 29 valijameeste. Et kui Florida läheb Bidenile, siis sisuliselt on Trumpile võimatu võita. Kui Florida läheb Trumpile, siis Bidenil on veel mitmeid erinevaid kombinatsioone, sest Bidenil see turvaliste häälte hulk on umbes 100 euro suurem juba praegu, kui on Trumpil. Et kui Biden suudab hoida seda nii nimetatud sinist müüri, siis Michigan, Wisconsin ja Pennsylvania, siis tõenäoliselt on ta võitnud. Aga nüüd, kui peaks minema mängu Texas, mida on peetud, läbi viimase paari mitme aasta kümne on peetud tegelikult täiesti turvaliseks punaseks osariigiks, kui selle võtavad ära demokraadid, siis nad on võitnud. Aga üldiselt pikaajaline trend demograafia võttes räägib sellest, et ilmselt nii nagu juhtus, ütleme, 30 aastat tagasi Kaliforniaga, mis läks siniseks ja läheb järjest tumedamaks siniseks, et nii ilmselt juhtub varem või hiljem ka Texasiga. Ja siis on juba nagu vabariiklastel vaatamata sellele, et meil on see väikeste osariikide, väikeste konservatiivsete sisema osariikide eelis, on peaaegu võimatu saada palgepaja tükiks ajaks enda kätte. Et see on äärmiselt põnev dünaamika, mida jälgida. Ja seal on sealt jälgida. Mul on küsimus Joe Biden välispoliitilise positsiooni kohta, et ilmselgelt see on kõvasti erinev ja mitte nii protektsionistlik kui Trumpi on olnud. Kas seal on midagi olulist või isegi ootamas, et mida võiks välja tuua? No ma natukene käsitlesin, et ma arvan, et nii et kui vaadata nagu selliseid, ta on erinevalt Trumpist, on Biden öelnud, et ta näeb jätkuvalt kõige suurema ohuna Ameerika Ühendriikide julgeolekule Venemaad, mis meie jaoks võib-olla võiks olla natukene sõike julgustamine, et ta on vähem agressiivne Hiina suunal, kuigi Trumpi suhe eriti just president Xi'ga on olnud selline, väga mitme tahuline love-hate, et ta ühest on teda nimetanud ja kiitnud ja otsinud sellist lähenemist, sellisest küllest on ta olnud jälle teatavastades väga, väga antagonistlik. Nii et tõenäoliselt, paratamatult, kes tahes Ameerika Ühendriikide presidentidest näeb Hiinat ikkagi sellise suure väljakutsujana, Hiina puhul, mis on murekohad, kindlasti on see üldine kaubanduse imbalans, intellektuaalse omandi kuritarvitamine hiinlaste poolt, aga kindlasti ka Hiina pürgimus omandada sellist monopoli või vähemalt sellist globaalset kiivipositsiooni lähituleviku kõige olulisemates tehnoloogilistes küsimustes. See 5G on iseenest, et see on väga instruktiivne.
Et meil räägitakse hästi palju sellest, et kas 5G on mingi tagaused, kas Hiina kompartei pääseb ligi andmetele, mis seal võrgus liiguvad ja nii edasi, ja kas nad saavad tõmmata mingi pidureid kuskilt või parastada datat vahel. Et tegelikult nagu suurem küsimus on see, et, kas, et kui Hiina osutub olevat 20 või 30 aastast täiesti hegemoonilises positsioonis selle peamise mingisuguse IT-arengu valdkonnas, sellel on kindlasti väga suured poliitilised tagajärjed, nad ei jäta seda kasutamata, et nende jaoks poliitika on väga transaktsiooniline, et see hegemoonia IT-valdkonnas kindlasti ei seisa lahus nende poliitiliste ambitsioonide realiseerimist, olgu ma ei tea, Lõuna-Hiina merel või siin ULC teel. Et, ja see, noh, see ISG iselest on just väga sõike huvitav valdkond, et, aga sinna vist ei ole praegu proovida minna. Kuidas meil ajab on? Maksi mieltele, kas ma saan veel näeb küsimuse rääki? No mul on üks küsimus, aga siis me tuleme koju tagasi. Käime kodus ka. Sest vaadake, nüüd on niisugune lugu, et meil on Narva kosk kaduma läinud. Narvas ei ole enam koske. Soome-ugri keelest sai kosk omale nime. Narvi oli kosk. Aga nüüd koske näha enam ei ole. Kas kosk tuleb Narva kunagi tagasi või ei tule? Ja sellele küsimusele mina nüüd vastata ei oska, et kas kosk Narva tuleb tagasi või mitte. Väga raske, seda üldse üles ei tõsteta mitte kuskil. Ma olen ekskursiooni juhtunud mitukord aastat ja üle jõe sõitnud. Ja, no, sellele küsimusele tuleb kindlasti nagu konkreetselt selle Narva jõe ja veehoidla hingeeluga paremini kui siis olevatele inimestele, et küsida see... Petseri maa samamoodi. Kuidas? Petseri maa samamoodi. Aga no viis, et seda ei tule, seal on enam Eesti rahvas, kes on nii vähe inimesi juba ja nii lihtsalt on võimatud. Küsin korra nende demokraatide kandidaatide kohta, et tegelikult võistes mitu nii-öelda kandidaati, kes nüüd nende siis lõpuks praegusel juhul on siis vähe Joe Biden, kes sügisega nii-öelda, kes sai selle peamise mandaadi. Kui näeks alguses välja kuulutada, küsimus see, milline oli teie nii-öelda, kui oli eelistus, milline kandidaat oleks olnud nii-öelda ka hea või nii-öelda hea vastane Trumpile? Noh, kui ma nüüd lihtsalt isiklikust sümpaatiast ja isiklikest favoriitist räägin, et siis ma võin öelda, et umbes 3 aastat tagasi ma vaidlesin tänase Ameerika Eesti suusaadikuga Ameerikas ja ütlesin siis, et minu arvates oleks suurepärane kandidaat oleks sama tahes. Ja tema arvas, et teie, noh, senaatoritel on üldiselt väga raske võitamist nendi valimisi ja noh, ma selle arutasime, et mulle jäi Kamala Harris kui tohutu potentsiaaliga selline poliitiline tõusev täht, nagu jäi silma tunduvalt enne seda, kui ta üldse esitas oma kandidatuuri. Aga noh, üldiselt, et teks sellised võibolla jah, sellised mitte väga radikaalselt vasakul olevad demokraadid, et ma arvan, et minu favoriitide hulka ei kuulunud, ütleme, ei Bernie Sanders, aga Elizabeth Warren. Kindlasti üks nimi, keda me kuuleme, kellest me kuuleme, ma arvan, tulevikus väga palju, on Pete Buttigieg, kes oli väikese South Bendi Indiana väike linnapea. Ja näitas ennast tohutult võimeka debateerijana, väga terava poliitilise vaistuga kandidaadina, tohutult võimeka rahakogujana, mis ei ole Ameerikas mitte vähe tähtis poliitikas. Ja tema, ta tõenäoliselt, kui Biden võidab, siis ta saab mingisuguse administratsiooni positsiooni. Ma julgen ennustada. Ta on viimastel kuudel jäänud väga, olnud meedias väga esil sellega, et ta on käinud korduvalt siis kõige vabariiki, kui ma kallakul ka suures telekanalis Fox Newsis ja pannud paika Fox Newsi saatejuhte, nii väga finaalsel, väga naulitaval moel ja vaatavad sellel, et on sinna jätkud tagasi kutsutud.
ta on selline väga, väga tõsiselt andekas poliitik. Siis senaatoritest veel lisaks Kamala Harrisele ja Elizabeth Warrenile ja Bernie Sandersile, Amy Klobuchar, väga, noh, ütleme niimoodi, et võib-olla sellist säravad karismat, millega nagu hetkes on asja kulutada ja tapiks. Aga ka näiteks Cory Booker on kindlasti suure potentsiaaliga. Ma arvan, et isegi tavaliselt see administratsiooni nimetamisel senaatorite valimine on natuke kergelt riskantne, sest siis tuleb neid hakata asendama ja seal võib asi käest ära minna. Kui sul on enamus senatis, siis sa oled valmis administratsiooni tooma ainult neid senaatorid, kelle puhul on täiesti turvaline, et need kohad jäävad ikka samas juba teige. Aga Cory Booker puhul see nii on ja tegelikult Klobuchar puhul ka. Nii et jah, tuleb minu selline võib-olla järjestus oleks olnud Kamala Harris, Pete Buttigieg, Cory Booker, Amy Klobuchar. Buttigieg tuli väga noor, ta ei ole 40-ki veel, et ma arvan, et tema selline tähepind, kus ta tõsiselt võetab presidentikandidaat on, et see tuleb alles mõne ajavast. Kuigi ta ju tegelikult juba selles tsüklis, et esimese Iowa selle eelvalimisel kokusida ju suutis isegi võita lausa seal tohutult rahvarohkes kandidaatide hulgas. Seal taga oli üks küsimus. Kuna olnud umbes selline 10 Trumpi lähikondas, alt isiklikust juristist ja kampaaniajuristist, teadus kõigist veel, on nii-öelda, kas istuvad päris vangist või süüdimõistlik või muud sellist, et milline jälgeliselt Trump kaotab, kuna valguma põhjusel siin ei pääsnud suuresti, et milline pa juriidine tulevik võiks välja näha, sest kuna ta on väga paljudest kohtlahendus on nii-öelda seedis. No väga raske öelda, ma arvan, et ega tegelikult ju keegi ei taha, et kus riikides. Iisraelis on olnud niimoodi, et endine president ja endine peaminister istuvad korraga vangi, siis kui tõuda Koreas, mis on ette tulnud. Et ega nüüd Ameerikas ma arvan, et tegelikult, et see ei ole üldiselt poliitilisele sellisele paradigmale väga hea asi, kui seal ametist tahtmine tähendab seda, et suure tõenäosuga läheb trillida. Isegi kui need süüdiood ei ole osaselt seotud ametikohustuste väitmise või mitte väitmisega, et isegi siis see demokraatiates võib-olla ei ole väga, väga hea selline lähtekoht. Aga Trumpil kindlasti neid juriidilisi igasuguseid alakas kõik võimalikest ahistamissüüdistustest, mida tema vastu on esitatud, kuni tema firma või tema firmade seal maksukäitumisega ja neid asju, millega ta seal vaidleb kohtus, kindlasti ta on üks jagu palju ka tulevikus. Ja nüüd, kui siin ajakirjandusse kätte tema kaua taga aetud, väikse osa tema kaua taga aetud tudu maksuandmetest ja maksudeklaratsioonidest, et siis sealgi juba suudeti nagu dedutseerida, et tõenäoliselt Trumpil on sadu, Trumpi ettevõtetel on sadu miljoneid võlga, mis saab küpseks siin lähema aasta kahe jooksul, nii et tal tõenäoliselt neid finantsmuresid saab olema üks jagu sõltumata sellest, kas ta nüüd võidab kaotada, millest ta on lihtsam toimu tulla sellega, kui ta võidab. Aga lihtne see kindlasti ei ole. Mis puhtutab neid erinevaid vangisistuvaid siin Paul Manaforte ja Roger Stone, kes vangis kas juba väljas, et siis nende puhul, et siin mitmel puhul ju selleks patuks, mille eest kinni mindi, oli ikkagi mingisugune vandeal valetamine. Et kuigi Manaforte puhul muidugi oli ka neid kõik võimalike finantsmahinatsioone palju. Kaks küsimust. Võtaksime sinu tagant. Jah. Kumma presidendi võib nii-öelda oleks Hiinale kasulikum, et Trump küll on nagu karmi Hiinale, aga samas siis see osa tõsiselt võeta, kus siis küll anda väga paine on mõni, kui teid siit natuke teie. Ma ei oska ausatades väga adekvaatselt nagu spekuleerida. Ma arvan, et ega Hiina tõus ja selle tempo ja see väga palju ei sõltu tegelikult paraku sellest, kuidas Ameerika presidendi valimised täpselt sel korral lähevad.
et need suuremad vaidlusteemad, mis puudutavad siin intellektuaalset omandit, mis puudutavad rahvusvahelist mereõigust, mis puudutavad relvastuskontrolli, mis puudutavad üldist sellist kaubandusbilanssi, et need jäävad, et ameeriklased peavad nendega suhteliselt karmilt hindamistma sõltumat sellest, kas on demokraat või vabariiklane valdas majas. Et seal ei ole, ma arvan, et seal see selline väljapoole kuulda olev kõmise retoorika võib olla mõnevõrra erinev, aga sisu mõttes ma ei arva, et see vahe oleks üli väga suur. Võtaksime kaks küsimust veel. Inimesed, kes pole küsinud, soovitatavad. Kui ei ole, siis... Jah, kindlasti on. Küsi, jah. Okei, see oli nüüd seotud. No, Ameerika on sõikult on mennud ja kõik see. Ja natukene on ka seotud, ma tunnen, nagu Eestis kaitseliiduga. Ja veel, et Eestis peaks olla nagu rohkem relvi kaitseliiduga seoses. Kas ma tundun liiga kurjus või? No, selles mõttes, vaata, meil on kaitseliit, on ju. Ja et kodus oleks inimesel relvad. Et kui on mingi probleem, sa võtad relva kodus. Okay. Ja et just selles mõttes, et nagu see nagu gun control ja kõik see, et kaitseliiduga seoses, et kas kaitseliidu inimesed, kes on, ütleme, ametlikult, mida ametlikult, me jääb, mis on. Aga et nagu, mis on sinu arvus, kas inimesed peaksid olema relvad kodus valmis, kui sa kaitseliidus? No, põhimõtteliselt tega meil on relva omamise, relva hoidmise regulatsioonid, seadused on absoluutselt teistmoodi üles ehitatud palju karmimalt. Küsimus ei ole ju nimelt selles, kas relv on sul kodus. Ja ma sain küsimust aru, et kui inimesed on kaitseliitlased, nad on arvatud mingisuguse üksuse sõja ja üksuse koosseisu, nad on reservistid, kes oma seda valmisolekut hoiavad kaitseliidu liikmetena, kui neil on kodus relva hoidmiseks vajalikud tingimused väljaõppe. Et see ei ole võrreldav sellega, et inimesed käivad, ostavad supermarketite juures olevatest relvapoodidest endale koju mingisuguse arsenali, millest riigil puudub igasugune ülevaade ja neil on õigust lisaks sõita niimoodi, et see relv on sul autos kõrvaliste, kui sa lähed bensiini jaama. Või see on sul tuues, kui sa lähed koodi. Et see ei ole see, Eesti kaitseliit... For a well-formed militia. See ei ole mingisugune militia ja tegelikult lihtsalt täiesti neutraalne, objektiivne statistika, sotsioloogia ütleb, et üldiselt, et kui sul on, mida rohkem on sul tsiviilkäibes raamandis selvi, on nad illegaalsed või ka legaalsed. Et seda rohkem inimesi saab relva läbi suruma. Enesetappudes, õnnetustes, mõrvades, isegi kui sul on üldiselt, mis toodi kunagi, kui oli see Columbine shooting, siis tehti väga huvitava analüüsi ja uuriti välja, et inimesed, kellel on kodus enesekaitseks kell, saavad suurema tõenäosusega suruma siis relvastatud kurjategi ja rünnakus selle relvastatud kurjategi ja käelgi. Et inimese puhul, kellel on kodus legaalne tuli relv, tõenäosus, et ta soovitab enesetappu kasvab kordades. See, et seda objektiivse statistika näitab. Küsimus oligi see, et nagu selles mõttes, et kumb asja on tähtsa? Ei, ma ei panen, et selles mõttes tähtsus järjekord, et need ei ole sama asi. Et mingisugune militia, et lihtsalt, et kui hästi palju inimesi omab kodus relva, et siis oleks nagu riik kuidagi paremini kaitstud või oleks ühiskond paremini kaitstud kurjategijate vastu, sellesse ma ei usu. See, et kui kaitseliitlased, kellel on relva kasutamise, relva
omamise ja kandmise suhtes väga ranged eeskirjad, ka relva hoiustamise suhtes kodus on ranged eeskirjad, nad ei või seda relva lihtsalt nii sama endale uks kaasas kanda, näiteks kinno minnes. See on hoopis teine asja, see on kaasa teine asi. Aga see, see usk, mida Ameerikas relvalogistid kuvas, ütlevad, et, et, et kõige parem asi, et the best thing against the man, the bad man with the gun is a good man with the gun. Et kui kui et see uskumus et kui pimedas kinosaalis on üks hull kellel on kaasas relv ja ta haarab selle ja asub tulistama et siis kõige parem asi mis võib juhtuda on see et 300 temaga koos kinosaalis olevat seaduskuulekat relvaomaniku haaravad ka oma relvad välja ja asuvad tulistama et no see selles selles seda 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 uskumus meil on ju liu näide seda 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 põdede koolitaja oli apteekri maha ja rastai jäi ellu ja motumees, kes läks seda jälitama, see oli nagu Itaalia mahja ja kui erimiksus läheb kadal, naised kraamiaadid ja kaidavad kaitsevad oma oli karhe. Ja et näiteks siin on räägit hästi palju koolikulistamistest, Ameerikas on juba väga palju koolikulistamisi ja õnnetuseks on ka olnud üks selline on Eestis olnud, Soomes on olnud päris ohvrite rohkeid koolikulistamisi. Ameerikas siin vabariiklased ja mõned sellised aktiivsemalt relva õiguse lobistid, on rääkinud, kuidas tuleks relvastada õpetajad. Et noh, vaatame siis nüüd ringi, vaatame, milline on selline keskmise Eesti õpetaja selline sotsiodemograafiline profiil. Et nad on, ütleme, keskmine... Ma olen õpetaja. See oleks väga halb idee. Ma arvan, et see oleks väga halb idee. Ma olen siin väga halb. Ja kuhu hulgas. Isegi kui me eeldaksime, et õpetajad on hea väljaõppega noored, tugevad, kiired, otsustavad inimesed ja et isegi sellisel juhul on see halb idee. Sellest rääkis näiteks ühe Ameerika kooli tulistamise järel, kui jälle selline teema üles tuli, rääkis üks siis relvastatud eriuksuslane. Ja ütles, et vaadake, et kui see SWAT-tiim kutsutakse sinna kooli tulistamisele reageerima, et nad jõuavad sinna 5 minutiga või 10 minutiga kohale. Ja nad teavad, et majas on ohtlik, lastele ohtlik relvastatud isik. Et siis tõenäoliselt kõik need hästi koolitatud relvastatud õpetajad lastakse selle SWAT-tiimi poolt esimesena maha. Et see tegelikult kogu situatsiooni ohtlikust väga olulisel määral tõstab, kui seal on veel mingisuguseid halvasti identifitseeritavaid relvastatud omal käel tegutsevaid operaatoreid sellises olukorras. Ja no see on pigem ikka... Ma olen kohe otsa saama, kas ma saan ühe kiire küsimuse veel soovitatud kelleti, kes pole küsinud. Nii, ei saa taga, ei taha küsida. Viimas repliigi. Viimas repliig. Ma näen. Kuidas... Teil on millest hästi palju teadmisi poliitilise maastikul, et olete pikalt selle sees elanud. Kui sa ei pea komplimenta tegemalt, sa küsid. Kuidas sa võib-olla näed tulevik, on järgmist seda valitsusaega või üle järgmist võib-olla veel? Eestis, Ameerikas, siin. Võib-olla seal. Kus? Kuidas see võiks aja möödudes kujuneda? Võib-olla kaarvestada, aga veel... No ma arvan, et üldiselt Euroopas tundub hetkel jällegi, et selline populistide tõusulaine on pidama saadud, et pigemini toetus on langenud, kuigi no see võib ka olla ajutine. Näiteks ma arvan, et need terrorirünnakud, need noarünnakud ja Prantsusmaal ja need peademaha lõikamised nende islamiäärtuslaste poolt, et need kindlasti võivad selle pendli jälle panna sinna poole liikuma, et vaatamata sellele, et Macron püüab olla resoluutne ja range, et lõpuks see toetus võib ka kukkuda kuhugi sinna Le Peni kanti. Aga no ma arvan, et Euroopas hetkel tundub, et ütleme selline populistide tõusulaine, mis siin oli veel 4-5 aastat tagasi oli hästi aktuaalne, on jõudnud vähemalt kuhugi mingisuguse laeni, kust läbi murda on hästi raske. Ameerikas ma arvan, et olukord on natuke teistsugune, et seal on poliitika on erakordselt polariseeritud, seal kui suurem osa Euroopast on siiski selline paljuparteiliste poliitiliste süsteemidega, kus need radikaalid on ainult üks mängija päris mitmest, siis Ameerikas on nii tegelikult toimunud, mida siin Donald Trump noorem nimetas hostile takeoveriks, et tegelikult on väga suurel määral muutunud sellest, et see vabariiklik partei 4-5 aastaga on ta muutunud sellisest
tavapärast parem tsentristlikust mõõdukast parteist väga parem äärmuslikuks hästi mitmest dimensioonist. Üks Rootsi teadlaste selle kohadena analüüsust tuli välja selle õnduses. Ja see antagonism Ameerikas ilmselt ei lähe väga kiiresti üle. Et hästi lähe on jäänud seda keskpõrandat, millele mängida. Et neid seadusandjid, kas neid senaatorid, et siin olid samalt John McCain või see Susan Collins või sellised natuke, kes töötasid across the aisle, siis tegid suuri asju, suuri algatusi üle nende parteiliste eraldusjoonte. Et see on praeguseks peaaegu kadunud. Et poliitika on liikunud sentist ära äärdesse. Nii et Ameerika poliitika, ma arvan, jääb hästi antagonistlikuks, hästi vastuoluliseks. Aga samas ma arvan, et pikas plaanis selline demograafiline trend ikkagi töötab demokraatide kasuks. Et Ameerika ikkagi muutub, et see vabariiklaste bastion, see vabariiklaste tugevus on ikkagi ilma kolledži hariduseta valged mehed. Ja kõigis muudes demograafilistes gruppides on, ütleme, mustad hispaanikud on väga ülekaalukalt juba pikka aega olnud demokraatide valijad. Siis naised on järjest pöörannud selga, et kui ütleme, Trump võitis valgete naiste seas ikkagi napilt ka idari, et siis Bideni vastu ka see grupp on väga selgelt nagu demokraatide poolel. Et, tundub, et valged mehed on veel jäänud, aga see on vist peaaegu kõik, et sealt ikkagi need urbanistlikumad ja kõrgemaadid, see valged mehed ka ikkagi liiguvad. Et tundub, et see big trend on ikkagi demokraatide kohe. Aitäh, Sven! Saanud olla aplausi! Ja teile veel nii palju infoks, et kui teid huvitas tänane üritus, kui teid huvitavad sarnased üritused, siis te olete kõik väga oodatud noorte sotsiaaldemokraatidega liituma, te olete väga oodatud ka lihtsalt niisama meiega vestlema. Ja suure tähtu! Ja kes sulle viaapoodest tootas?